Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube no. Ntawm no kuv yog Pov xeem Hawj. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus rov qab los koom kuv nyob rau hnub no dua thiab. Peb los sib ntsib nyob rau hnub no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv kuj npaj tau ib zaj paj huam yuav coj los seev rau peb tau mloog ua ke. Zaj paj huam ntawm no muaj lub npe hais tias Tu siab tsis yog ib leeg tub. Tej zaum nej yuav xav tias, Ob, es kuv twb tsis yog ib tug ntxhais cas kuv yuav lam los seev zaj paj huam li no na, ntshe nws tsis phim kab no na yom. Tab sis zaj paj huam no yog kuv sau los rau ntawm lawv ib co ntxhais uas lawv yug los lawv tsis yog ib leeg tub es lawv muaj txoj kev tu siab tias lawv yuav tau ncaim niam ncaim txiv mus ua neej tom ntej, thiab kuj yog kuv sau rau kuv ob tug muam uas nkawd tau mus ua nkawd lub neej lawm. Txawm tias kuv yuav muab zaj paj huam no seev suab zoo li cas los kuj thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog kuv hais qhov twg tsis yog thiab tsis zoo no thov nej pab comment nyob rau hauv qab, kuv txaus siab yuav los kho thiab yuav los hais kom zoo tshaj nyob rau zaj tom ntej. Ces peb sib cog mus mloog zaj paj huam ua ke yom. Paj huam muaj npe tias Tu siab tsis yog ib leeg tub. Ntuj aw Hmoob, tu siab ua luaj, tsis xav quaj los kua muag los. Nim tsis yog ib leeg tub cag, yuav los npaj nrog niam txiv nyob. Yug loj hlob tiav nkauj zuj zus, yuav tau mus ua luag tus nyab, yuav mus npaj rau lub cuab yig. Niam thiab txiv ob tug kuv nco, tiam neej no tsis yog neb tub, cas yuav hlub neb ua luaj li. Los kuv nim yog ib leeg ntxhais, yuav tau txais kev mus ua nyab. Kuv twb pab tsis tau neb dua, tsis tau ua ib pluag rau neb noj, tsis tau coj neb mus ua si. Tham luag ntxhi lom zem xauv npo, tsis tau coj neb mus noj mov, kom tsim nyog neb yug kuv los. Cas nim yog ib tug ntxhais qhuas, yuav mus ua tag luag lub xeem, yuav mus zeem luag kwv luag tij, yuav mus qiv luag niam txiv hu, yuav luag tub mus nrog luag nyob. Nim kho kho lub siab yuav tuag, los ua luag nyab nyob luag tsev, tsis zoo cev ncauj qhia leej twg. Nim ntshai tswj tsam luag tsis nyiam. Ntuj aw niam, tu siab luaj no, yuav tau tso txiv neb tom qab, rau tej nyab tej nus saib xyuas. Lub kua muag es nim ntws si, kuv tej vij tej ncau txhua tus, thiab tej nus tej nyab tag nrho, ntshe yuav nco nej tug dhau tug. Ncaim nej mus ua neej zaum no, yog mus nyob tsis deb nej ces yuav tau kev tuaj saib nej dua. Yog mus ua neej deb deb lawm, ntshe sij hawm uas yuav sib cuag noj ib pluag tuaj koom tsis tau. Tu siab ntau yug los ua ntxhais, txawm kuv ncaim nej mus lawm los kuv tseem yog nej ntxhais li qub, tseem yuav hlub neb os kuv niam thiab kuv txiv. Ok, ces thaum kawg no zaj paj huam kuj hais los tso tseg los xaus li no lawm xwb yom. Kuv kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas pab mloog zaj paj huam los kawg no thiab. Thaum kawg no rau thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua tshiab nyob rau zaj paj huam txuas ntxiv tom ntej no mus. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus.